Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Гьали, къардашлар, Аллагь рази болсун, я Аллагь, барыгъызгъа да жыйылгъан. Гече де гьали къысгъа да болгъан. Бизинки асгьабаланы хабарлары деп жыйылгъан эдик. Арты булан гьадислер де къошулду, зикру да къошулду. Сонг дагъы да булай соравлар болагъан болду чайлардан сонг. Барма сюеген адам болса, ихтияр бар, биревге де айып ёкъ гетме сюеген адамгъа. Тек биревге де айып ёкъ, валлагьи ёкъ. Иши бар адам бола, эртен тез барма тарыкъ адам бола. Мунда Жюнгютейден, гьар ерден гелегенлер бар, Къазанышдан, башгъа ерлерден. Шоланы тилевюне гёре, шо биз узатып турагъан кюйде узатып турайыкъ деп тиледи. Ана бугюн де сёйледи, Жюнгютейден сёйледи уланлар. Олар: «Биз де чыкъма сюебиз, яссы намаз къылып гелсек. Дагъы намаз къылмасакъ, бизде жамаат болмай къала, бираз жамаатыгъызны узатып къоюп болмаймысыз?» — дей эди. Шулай узатып да болмайбыз. Мунда бары да халкъ намазгъа гелегенлер мунда олтурмай. О саялы къарап, оьзюгюз болагъан кюйде геле алсагъыз тюгюл. Аллагьу Таала шулай сюеген юреклер берген, Аллагьу Таала сюювюн дагъыдан дагъы артдырсын, я Аллагь. Гьали биз Абу Талгьатны гьакъындан хабарласакъ, Анас бин Маликни гьакъындан хабарласакъ, гьали Анас айтды, Абу Талгьат айтды десе, муна шу кёп охуй турсакъ биз, иншааллагь, асгьабаланы хабарларын, арты булан гьадислер, шо бизге етишдирген гьадислени, Абу Гьурайраны, гьарисин таныйгъан болабыз. Оланы, иншааллагь, биз бу дюньяда тургъан чакъы заман танысакъ, Аллагь буюрса, барзахда да танырбыз, къабурларда. Бизге олар ёлдаш болур, ва ахыратда шафагьатчылар болур. Оланы атын эсгерилген сонг, олар бизин жыйылмай къалмай. Инда зикри салихин, яхшы адамланы атын эсгерген заманда баракатлар тюше деген. О саялы биз зикруда да охуйбуз гьар заман, бир де къоймай, Аллагьны атларын. Яхшы адамланы атын эсгергенде баракатлар тюше буса, Аллагьу Тааланы 99 атын эсгергенде баракат тюшмей боламы? Сонг да Аллагьны 99 аты булан ким дуа этсе деген, Аллагьу Таала жавап берер деген. Гьадислерден биз гелдик. Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим. 530-нчу гьадис. Ан Аби Абдиррагьман Авф бин Малик. Бу асгьабаны охудукъ. Абдуррагьман бин Авф. Асгьабаны арасында лап да бек бай эди, малын харжлап битдирип болмайгъан кюйде. Шо асгьабаны эсигизде бар буса, онда бар, ютубда да бар. Шо асгьаба айта бизге бу гьадисни, радияллагьу ангьу. Кунна инда Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам тисъатан ав саманиятан ав сабъатан. Биз Пайхаммар янында тогъуз адам, яда сегиз адам, яда етти адам бар эдик деп айта. Факъала, Пайхаммар айтды: «Ала тубайиъуна Расулаллагь?» Пайхаммар булагъа айта: «Сиз Пайхаммар булан байъат этме сюймеймисиз?» Гьали бу бусурман болма сюймеймисиз деп айтмай олагъа. Байъат деп айта. Ай, динге, Аллагь учун кёмек этегенлерден, гюч берегенлерден, оьр даражаланы сюегенлерден болма сюймеймисиз дей. Байъат деп айта шу, къол тутуп, айрыча жан-малын къызгъанмай къурбан этемен деп айтмакъ. Ва кунна гьадиса агьдин би байъа, биз буса янгы биразын алдын байъат этип, 70 асгьаба байъат этген деп айтгъан эдик. Шолай биразын алдын этген эдик деп айта. Гьали къара, Пайхаммар бирдагъы керен янгырта. Гьали булар чы бир устазлардан къуллукъ алгъанлар, арадан бёлюп бирдагъыдан бирдагъы бара. Шо ёлугъуп, бирдагъы зикруларын артдыра, къуллукъларын артдыра тюгюл. Шо суннат деп айта. Динингни даим янгыртып турмакъ. Гьа, масала, понедельникден понедельникге. Валлагь, нечакъы нечик арив турабыз десек де, нечакъы нечик сакъланып турабыз десе, жуманы ичинде биз гюнагьлагъа тюшмей къалмайбыз. Валлагь, гишини артындан да сёйлеп къоябыз. Намазгъа геч болуп, гьайсыз болуп да къалабыз. Башгъа затлар да бола. О саялы гьар жума гюн яда муна шулай сугьбатда Аллагь нурлар салагъан, баракатлар салагъан ерлерде, олар гьар гече де тарыкъ, гьар гече, неге билмей, эртен боламы, болмаймы, тавбангны янгыртып турмакъ. Къара, бу айта тура, биз янгы байъат этген эдик биразын алда дей, сонг дагъы да керен байъат этдирмеге Пайхаммар айта: «Янгы байъат этмеймисиз?» — дей. Англадыгъыз чы гьали байъат деп эсгерсек не зат экенин. Байъат шу къолун тутуп сёз бере. Гьали эргиши сёзюнгню бер деп айтагъанда йимик. «Фабасатна айдияна ва къулна». Биз къолларыбызны узатдыкъ, айтма да айтдыкъ. «Къад баяънака, я Расулаллагь». Сагъа биз къайтара байъат этебиз. «Фа ала нубайиука». Къара, асгьабалагъа къара. Яни зат гетебиз. Не шартларынг бар? Балики биз болмайгъан затны айтып къоясан деп айтмай. Къолун бере бир башлап. Сен айтгъан зат шо бизге борчдур. Башлап къолларын узатып, сонг айта: «Бердик сагъа къолларыбызны, я Расулаллагь. Не затгъа берейик? Гьали дагъы янгы зат бармы?» «Ала ан таъбудуллагь». Пайхаммар айта: «Аллагьгъа къуллукъ этигиз», — дей. Бу белгили. «Ва ла тушрику бигьи шайъа». Онда айтгъан: «Аллагьгъа ортакъчы тутмагъыз бир затны да. Ва салаватил хамси, беш де намазны къылыгъыз», бу да белгили. «Ва тутиъу», Аллагьны мутиъ болугъуз, Аллагьны буйрукъларын, эт деп айтгъан, этме деп айтгъан затдан сакъ болуп. Булар бары да белгиледи. Не зат къошма сюе дагъы пайхаммар? Не затны янгырта мунда, не зат къоша гьали булагъа? «Ва асарра калиматан хафиятан», бир калима астаракъ ичинден айтды деп айта. Астаракъ. «Ва ла тасъалун наса шайъан». Инсанлардан бир зат да тилемегиз деп айтды. Гёрдюнгмю? Гьали къара, буланы даражасын, буланы сабурлугъун гётере. Инсанлардан бир зат да тилемегиз. «Фалакъад раайту», Абдурагьман бин Авф айта, «баъда улаика нафар». Шо етти, тогъуз, сегиз адамны, шоланы мен бирлерин гёрдюм дей. «Яскъуту савту агьадигьим». Оланы бириси къолундагъы шо атгъа минген заманда, тюеге мингенде чыбыгъы шо гьайдайгъан тюшюп гете дей. «Фама ясъалу агьадан юнавилугьу ийя». Къай, берип къоялы шону деп, биревге де шону да айтмай дей. Гьали тилемегиз дегенде пайхаммар садагъа тилемегиз, башгъа затланы айтып къоюп тюгюлмю? Шо асгьабалар биревден де бир зат да тилемегиз деген заманда шончакъы да гючлю кюйде англады ерге тюшген чыбыкъны да. Олар сув бер ёкъ, къая чай тёк ёкъ. Шо берсе бере, бермесе, бизин йимик, гьа, чай тёгюгюз гьали, къая сув алып гелели, ёкъ. Шончакъы да шолай сабурлукъ этеген болуп къалды деп айта. Тюшген чыбыгъын да бер деп айтмай эди. Шу асил къылыкълагъа тюзетеген гьадисдир. Адам оьзюню абурун, сыйын сакълайгъан, биревге тилеп гьарли болмайгъан кюйде. Сонг оьзюню бары да ишлерин Аллагьгъа таваккул эте. Аллагьгъа аркъа таяй, биревден де бир зат да тилемейген кюйде. Бу хабарламада хабарлагъан эди, бир гиши тюшюнде, китапларда эсгерилген, инамлы китапларда, тюш гёре гече ортада: «Тур, кёмек эт къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа», — деп. Юхлагъан еринден айыгъып йибере. Я, тюшмю, не затдыр, англап болмай, янгыдан къалгъый. Бирдагъы тюшюнде гёре: «Я, юхлап боламысан, къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа кёмек этмей», — деп айта. О заман чыгъып йибере олар, шу бир герти тюш ошай. Чыгъып хоншуларындан ахтара: «Я, бармы сизге кёмек тарыкъ адам, къыйынлыкъгъа тюшген адам бармы?» — дей. Олар хоншуларда ёкъ. Дагъы не этсин, дагъы къайда барсын бу адам? Къайтып гелип ята. Я, «Атанаму», — деп айта, бирдагъы юхлаймысан? «Ва лам тугъисил малгьуф». Къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа кёмек этмей нечик юхлайсан деп геле дагъы да. Вагь, болгъан зат тюгюл. Къайтарып туруп йиберип, бир гезик къара. Негетине къарайгъыз. Бир гезик герти кюйде 300 диргьам акъчасын да алып, уьйдеги бара, къайда бара? Герти Аллагьны къуллары, оьзлени Аллагь гьайын этегенлер ким бар болажакъ? Аллагьны уьюне гелип, Аллагьдан тилегенлер болмай. Межитге барып къарай. Межитге гирип къарай. Къараса, межитде бир адам намаз къыла тура болгъан. Бу муну гелгенин гёрюп, о адам баягъы гёземеллик болуп алмасын деп, дуа этип турагъан, тилеп турагъан адам чыгъып гетип бара. «Гьей, къардаш, не иш бар? Бу вакъти намазны вакътиси тюгюл». Англады бу, шу адам болма герек. Ола, не иш болсун? Мен бугюн оьзюмню эртен, деп айта, 100 динармы, диргьаммы акъчам бар эди, деп айта. Гюндюз. Ахшамгъа 200 динар, диргьам борчгъа да гирип къалдым, дей. 300. Гьали бу нече алып чыкъгъан? 300. Шолай болуп къалгъан, дагъы мунда гелген межитге. Аллагь тюгюлмю къыйынлыкъны чечеген. О гиши айта: «Машаллагь, муна гьана сагъа 300 динар, — дей. — 200 динар борчунгну да тёле, — дей. — Бу 100 динар сагъа, шо башлап бугюн бар акъчанг, бу да сагъа», — деген. Яхшы, баракалла. Динде сен тилемей туруп берген затны алгъан булан, о сагъа сен садагъа алгъан болмайсан. Гелип бир магь деп берсе, сен садагъа алгъан болмайсан. Алып онда гетип бара. Бу гиши айта огъар: «Я, сен мени таныма сюймеймисен? Ким экенимни билме сюймеймисен?» Ол айта: «Сюймеймен, о магъа тарыкъ тюгюл», — дей. «Я, булай дагъы да къыйынлыкъ болса, — деген, — сагъа». О заман о адам айтгъан межитдеги: «Мен дагъы да булай къыйынлыкълар болса, — деген, Сени юхунгдан тургъузуп йиберген Аллагь бар чы деген. Аллагьны алдына бараман деген. Ай, гёресен, бу да, бу адамны даражаны. Гьали биз болгъан бусакъ, бер гьали номерингни, адресинг, къайда турасан, билип къояйыкъ деп тюгюлмю? О адам герти Аллагьгъа аркъа таягъан, дагъы гезикде къыйынлыкъгъа тюшсе, юреги биревге де илинмей, биревге де къарамай, шу Аллагьны алдына барма сюе. Неге, гёрюп тура, Аллагь тургъузуп йиберди ону мунда. Шолай мени шу адам айтып уялтып йиберди дей. О адам да алим адам болгъан. Гёресен, Аллагьу Таала сени гьайынг этсе, Аллагь сени зая этмей. Шолай Аллагьны герти таныйгъанлар неге тилесин дагъы, шолай юрегинде токъташгъан сонг. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.